Kei te whakarite kaupapa ētahi toki o te ao poiwhana Māori hei whakawhanake ake i te tākaro poiwhana i roto i ngā hapori Māori. Ko Covers Coaching te ingoa o te kaupapa nei me āna whāinga e rua, arā kia tokomaha ake ngā Māori e tākaro poiwhana ana ka tahi, ka rua kia āwhina i ngā tāngata e taka ana ki te hē. E whai ake nei ko te pūrongo a Rapaira Tāwhai. Koinei te kanohi hou mō tētahi kaupapa whakaako i nā tamariki Māori ki te tākaro whana poikiri. We want to give them a chance at kicking the ball around, showing them techniques and skills. Ko Curva Coaching te ingoa o te kaupapa nei, e aro ana ki te whakapakari i te taha hanarau o te kēmu. Ka haere atu nā kaiako ki nā kura whakaako i nā tamariki mō te kore utu. Ināianei kua whakaaetia te umana o Curva Coaching kia mahi ngātahi me te uepu whana poikiri Māori. You give them a challenge and that they'll rise to it, and we're seeing that consistently in all of our programs around Auckland. Creating a pathway for them if they want to take it seriously and eventually be an all-white or professional or whatever they want to be. Ko te arona nui hei tā tēnei uri o Te Āti Awa, ko te āwhina i nā Māori kei te taka ki te hē. Sort of more off the rails than anyone else. They go on to do other things, they go into gangs, they can't get work, they don't want to work. We're going to get it out there and give Māori people and Māori kids another opportunity, another option. And I think there is a lot of talent out there. Me te whakapakari anō ki roto o Aotearoa whānui. In the rest of the world, football's the poor kids, the poor man's sport. Everyone's kicking it around in the streets. But for some reason in New Zealand it's the other way around. We're hoping now to see more Leo Burdosses coming through with good technique that Leo also possesses. So very, very exciting time for us leading into the next 2 years. Hei āpōpō ka ahu atu tā rāua kaupapa ki nā tai tamariki o te kura tuatahi o Kelvin ki roto o Papakura. Rapaira Tāwhai, Te Karere.